Halo, halo, tu zaczyna słychać. Witam, ja jestem Niklaus. To są ręce od Agi. Hello. No i jak widać, One Up Box, tylko że tym razem Aga otwiera. Tak, One Up Box z miesiąca, jaki mamy miesiąc? lipiec. Znaczy ten jest z lipca, nie? No tak. Kolory trochę takie są wyblakłe na ekranie, ja to spróbuję poprawić, bo takie jest, ty już możesz otwierać. Tak? Tak. Dobra. E, Ja mam na tyle ostre paznokcie, że powinno pójść bez nożyczek. Poszło. Dobra. Uwaga, nie wiemy, nie mamy pojęcia w sumie co tam będzie, także wiecie tyle co my. Uuu! O, nie, to moje. Aga To jest- mój jest box. Nie dostaniesz go. W ogóle puśćcie sobie w tle oczywiście jaką muzykę tam chcecie. Puśćcie sobie soundtracka z Batmana. Łoja, patrzcie. Aga jest wielką fanką Batmanów wszelakich. A muszę przeczytać, co tu jest napisane, bo nie widzę do góry nogami. Ale on wygląda jakoś tak dziwnie, nie? Tak. No bo to jest z Arkham Knighta, on jest taki O opancerzony. nie, a mogłeś dostać fajniejsze. Dobra, odsuń to i otwieraj go. Dobra. Koszulka na koniec jak zawsze. A czemu jak zawsze, skoro ja otwieram? No ale to musi być tak jak musi być. Moment. Dobrze zabezpieczone. Fajne pudełko w ogóle. Pudełko daj, żeby Czemu? się nie walało. Nie chcę leży tu. Nie, Czy jemu się będzie... jemu się jemu się nie buja głowa, bo to nie jest Bubblehead. Ale jest wykonany całkiem tak z detalami. No, widać wszystko ładnie, dokładnie. To jest plastik, to jest jakiś taki plastik, nie? Taki mocny plastik. Kręci ja mu nie się chcę. głowa czy coś? Delikatnie. Pokaż go do kamery bliżej. O, czy ostrości nieba nie złapie, mamy taką ustawioną. No jest se Batman, no ma dziwny ma te ubranie No takie. to nie jest Batman, tylko to jakoś inaczej on się A bo chyba to jest ten nazywa. właśnie, to jest ten mroczny ten. Poczekajcie, przeczytam. To jest mroczny rycerz, a nie Batman. No, No. a mogłeś mieć Batmana albo Harley. Ty to zawsze masz jakieś takie szczęście, a nie w tą stronę, co trzeba. No ale figurka spoko. Nie wiem, gdzie on to zmieści, ale jest ładna. Mam już tyle tych figurek różnych nastawianych, Stój. że... Dobra, co tam dalej? Dobra. Jest pin. Aha, bo premiera będzie. On nie złapie ostrości, nie? Co tam jest napisane? Skład. Skład. Bo teraz będzie premiera tego najnowszego filmu, ale to chyba nie o to chodzi, bo to jest jakaś panda i jakiś lis. Nie wiem o jaki film chodzi, także ciężko powiedzieć. No, Suicide Squad. Myślałam, że to o to dobra, chodzi, to ale to kojarzę. nie to. Dobra. Taka do auta, zawieszka. A to jest jakiś ten... Z laserem. Coś mi to mówi, ale... Kurde, on nie był jako postać jakaś w Batmanie też. A To to nie potem ma, to będzie wszystko kartka, na to tej- o, będzie, właśnie. będzie wiadomo o co chodzi. No dobra. To koszulka na bok. Aha, i jeszcze jest to. Tak zawinięte. Nieśmiertelnik. Tak. Taki A wyjmij z tego, bo to się rzeźbiony w odbija. tym. Żeby się nie poszoro... O, dobra. Z czego on jest w ogóle? Z metalu takiego. Ale co tam na Aha. nim jest? Nie mam pojęcia. To są jakieś głowy tam takie? Mhm. No takie Pokaż to. żłobione to jest, tak. Nie Nie wiem, wiem, w sumie z jakieś czego to hopki jest. są. Przeczytamy zaraz na tej liście. Ale na długim takim, bardzo długim łańcuszku, takim, no, dosyć sporym. Dobra. Aha, tu jest jeszcze coś takiego. Co to jest w ogóle? Plakat. Taki mały. I co na nim jest? Hopek Jakieś na drzewo. drzewie? To jest Enty jakieś... chyba. To jest jakieś gry na pewno, ale nie wiem z wiem. jakiej. Ja też nie. Dobra, to jest kartka. Ach, nie mogę, mam paznokcie za bardzo tego. O, Czyli to motyw przewodni jest skład, czyli to jest drużynowy albo składowy One Up Box. no dobra, i była figurka, to jest Marksman. Aha, Marksman. Nie mam pojęcia, kto to jest. To jest jakiś Paranormal Dog Tag. To nigdy nie słyszałam. Aha, w ogóle jeszcze koszulka. Dobra, dam. Ej, fajne, już mi się podoba. To jest, aha, to jest chyba Mario Joker czy coś takiego. Widać to ładnie? Przesuń to trochę w tamtą. No Tu tu jest do siebie musisz to bardziej dać. No właśnie nie. A, tutaj. od siebie, o. O.
Aha, to jest Mario jako Joker i jako postacie z tego składu jest Mario, jest Księżniczka? kupa tam po lewej, ten smok, jest księżniczka A tu po i tej lewej. jest druga księżniczka, nie wiem kto to jest ta druga księżniczka. nie. Jak wiecie, Ale to, fajny to nadruk. dajcie znać. Fajne, bo czasami te ich wzory są takie byle jakie. Ale A to jest fajna. spoko. Nie będzie wstydu wyjść z tym na miasto, tylko trzeba wyprasować. Ale No. bardzo fajna. A z Ładna. tyłu coś jest? Nie, z tyłu jest czarne, pusto. Dobra, daję. I to wszystko chyba, nie? Wszystko. No, Super Smash Squad Mashup T-shirt. no, czyli To to się są nazywa. stylizowane A na ten plakat jest ze Space... Space Guardians. Nie wiem, czy to jest gra, czy co, ja tego nie kojarzę za bardzo, no. Ale w każdym razie to był One Up Box z miesiąca, to był z zeszłego miesiąca. No z Z lipca. miesiąca lipca, mamy już sierpień, on w ogóle był stres związany z tym, że on w ogóle możemy go nie dostać, bo bardzo długo była informacja, że on jest w podróży i jakoś nie umiał dotrzeć, no. Ale figurka jest fajna, kolejna do kolekcji, fajna koszulka, no. I to by było tyle, dzięki za uwagę, jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zapraszam na Facebooka, na G2A O. i co, widzimy się w kolejnych One Up Boxach, w kolejnych otwieraniach pudełek, tyle, Pa, cześć! pa.